Vinnubrögð stjórnvalda vegna fyrirhugaðra Vaðlaheiðarganga eru harðlega gagnrýnd í nýrri óháðri úttekt. Veggjöld mun ekki standa undir kostnaði ganganna og hætta sig á að milljarðar króna falli á ríkissjóð. Veggjöld í Vaðlaheiðargöng munu ekki standa undir kostnaði við gerð og rekstur ganganna. Þetta er niðurstaða nýrrar úttektar. Líklegt er að framkvæmdin verði mun dýrari en núverandi áætlanir gera ráð fyrir og að milljarðar kostnaður falli á ríkissjóð. Alþingi ákveður á næstunni hvort heimila í ríkissjóði að veita ríkisábyrgð vegna framkvæmda við Vaðlaheiðargöng eða ríkið taki 10 milljarða króna lán sem veitt verði til verkefnisins. Ráðgjafafyrirtæki hefur kannað hagkvæmni ganganna, hvort þau standi undir sér með veggjöldum sem er forsenda fyrir stuðningi innanríkisráðuneytisins. Fjármálaráðuneytið hefur ekki enn viljað birta niðurstöðurnar. Stjórnarformaður Vaðlaheiðarganga hefur sagt þingmönnum að verkefnið standi undir sér með veggjöldum. Miðað við umferðarspá verði hægt að greiða upp langtímalán félagsins á 25 til 30 árum miðað við spá félagsins aukna umferð. Veggjald yrði 1000 krónur fyrir fólksbíl. Upplýsingar frá Vegagerðinni sýna hins vegar að í fyrra nam samdráttur í umferð 5,3%, mesta samdrátt frá árinu 1975 eða frá því að mælingar hófust. Umferðin Víkurskarð minnkaði enn meira á árinu eða 6,7%. Pálmi Kristinsson verkfræðingur hefur unnið ítarlegt og óháð mat á forsendum Vaðlaheiðarganga. Pálmi var ráðgjafi Spalar í undirbúningi Hvalfjarðarganga og var aðal ráðgjafi Landssamtaka lífeyrissjóða í viðræðum við stjórnvöld fjármögnun stórframkvæmda í vegagerð árið 2010. Það er niðurstaða hans að innheimta veggjalda muni ekki standa undir kostnaði Vaðlaheiðarganga miðað við núverandi forsendur. Þær gangi ekki upp og endanlegu kostnaður verði hærri og tekjur af veggjöldum lægri en áætlanir gerir ráð fyrir. Þá sé enn mikil óvissa áætlaðan heildarkostnað. Áætlaður ekstrakostnaður sé of lágur, núverandi umferð sé of lítil og mikill samdráttur í almennri umferð. Spá umferðaraukningu sé of há og greiðsluvilji vegfarenda ofmetinn miðað við ávinningin af því að fara göngin í stað þess að aka Víkurskarð. Þá fylgi verkefninu gríðarleg lánaáhætta og mikla líkur sé á að ríkissjóður þurfa að taka á sig margra milljarða króna kostnað og hverfandi líkur sé á því að hægt verði að endurfjármagna framkvæmdalán ganganna með 3,7% af vöxtum án ríkisábyrgðar árið 2017 en þá er gert ráð fyrir gjalddaga framkvæmdalánsins. Þá eru vinnubrögð við undirbúning verkefnisins harðlega gagnrýnd, fjárhagslegur undirbúningur óvandaður og of skammt á veg kominn. Stjórnvöld eru sömuleiðis gagnrýnd sem lánveitandi fyrir ófagmannleg vinnubrögð og takmörkuð hagsmunagæsla hafi verið fyrir hönd ríkissjóðs. Þá hafi fjármálaráðgjafar Vaðlaheiðarganga HF haft takmarkaða þekkingu og reynslu af verkefnum af þessu tagi. Vaðlaheiðargöng eru réttlætt með reiknikúnstum í Excel-skjali sem gangi ekki upp í reynd. Þetta segir höfundur nýrrar skýrslu framkvæmdina. Höfundur nýrrar óháðrar skýrslu fyrirhuguð Vaðlaheiðargöng gagnrýnir aðferðir sem notaðar eru til að sýna fram á hagkvæmni ganganna. Þær séu reiknikúnstir í Excel-skjali sem gangi ekki upp í reynd. Fjárlaganefnd Alþingis býður nú skýrslu frá ráðgjafafyrirtækinu EFS greiningu fyrirhuguð Vaðlaheiðargöng sem kynnt verður í næstu viku. Verkfræðingur sem meðal annars kom að undirbúningi Hvalfjarðarganga hefur unnið ítarlega skýrslu fyrirhuguð Vaðlaheiðargöng upp á sitt eindæmi. Ég er mikil áhugamaður opinberar framkvæmdir og stórframkvæmdir og hef komið að þeim í gegnum síðustu 3 áratugi eða svo. Og það var þetta margt í þessu máli sem ég þekkir reyndar ágætlega, við komið að áruna undan sem að vakti athygli mína núna þegar umræða varð þetta í þinginu hér í nóvember. Nú ég hafði lausan tíma og byrjaði að skoða þetta kvöldi dags og helgar og þetta vatt síðan upp á sig og endaði með tiltölulega ítarlegri skýrslu og vinnu sem ég laði þetta. En almennt séð tel ég það bara borgarlega skyldu mín að taka þátt í gagnrýnni umræðum samfélagsleg málefni eins og þetta. Forsenda Vaðlaheiðarganga er að þau standi undir sér með veggjöldum. Í skýrslu Pálma segir að fjárfestingin sé galin miðað við fyrirliggjandi forsendur. Kostnaður ganganna sé stórlega vanáætlaður og veggjöld muni ekki standa undir framkvæmdinni miðað við umferðarspár. Ég beiti á þetta verkefni í skýrslunni hefðbundnum reikniaðferðum sem eru notað við slík fjárfestingaverkefni hér heima og erlendis. Þeir kjósa hins vegar að fara svokallaða leið sem heitir cash sweep sem einhverju myndi vilja meina að veru svona reiknikúrsnir í Excel-skjali og svona á mannamáli þá er það aðferð sem að við getum sagt að þú borgar þegar þú átt fyrir því einhvern tímann inn í framtíðinni. Það er einfaldlega eitthvað sem ég tel að standist ekki við svona mat. Pálmi óttast að milljarðar króna komi til með að falla á ríkissjóð vegna þessa. Hann mun kynna skýrslu sína í umhverfis- og samgöngunefnd í næstu viku. Þessi framkvæmd er allra góðra gjaldað verð og þetta er vega mikil samgöngubót. Ég er persónulega hlynntur því að þessi framkvæmd verði sem allra fyrst
En ég tel mjög mikilvægt að stjórnmálamennir hafi alla forsendur réttar upp á borðum og það sé opin umræða um þetta í þjóðfélaginu og gagnrýn umræða.